setelah mendengarkan tausiah dari Ustaz, kita akan menerapkan pembelajaran tersebut dalam kehidupan sehari-hari. Dan insya Allah akan dibawakan oleh Al Ustaz Al Mukarram Nukman, S.Pd.I. dari Kabupaten Pinrang. Kepada Ustaz kami persilakan dengan hormat. Ayo, tafadhal masykur. Cek. Iya. Belakangnya pengantin, Ustaz. Ya. Oh iya. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Iya. Apalagi malupuki. Oh iya. Jadi aja na to maitta di 5 menit. Ya, mage oce de tosi. Oh iya. Tapi pai bue wattu tinroi, wattu malupu toi. Iya, jadi iyaro meloi matinro, tinro, tinro muki aja lo. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tabe pai boe engka dua tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Ya, tudanni. De to kometta. Engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, iya na tudang-tudatta iya sewe. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Iya. Ya. Biasa ya, wallupai ceramahku ko mega tokkedo. Iya, jadi baik. Jadi, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, iya na tudang-tudatta iya sewe kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, Bunda. Iya. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iye essoewe, naobbi malaeka'na Puang Allah Ta'ala, malaeka, engka koe. Loko sabbiwi atakku okko Pare-Pare. Iya. Iya. Ilanjut ka bawang ni. Apa ada wita ko, iya, iya. Wallupai ni. Oh iya, oh iya, pemulai supaya madi. Iya, to barasallas sih. Jadi, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malaeka, engka tu atakku sipulung-pulungi okko. Iya, Pare-Pare nala padde. Noko sabbiwi malaeka. Masya Allah, siang hari ini Bunda Besti nasabbiki malaeka e. Tidak hanya disaksikan oleh malaikat, tapi naillau doangekki malaeka e. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hambamu yang hadir datang duduk itu, ya Rabb. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Njo opa tasala itu kaderata, Ibu, njo opa. Terus mutu disangan njo. Oh iya. Kami ngaji kali ngaji bahasa Inre kadi. Ih. Oh iya, iya, iya. De patasalaiwi onrong tudangatta, Bunda Besti, naddampengi ni sininna dosa-dosata Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya. Tapi, he, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja na to metta. Saya langsung saja ke anak kita Aswal. Aswal. Bersama dengan Tiara. Masya Allah. Tabe nih, langsung bawang nih. Aswal, perlu kau pahami, Nak, bahwa nikah itu adalah ibadah terlama dalam kehidupan kita. Ya. Kalau dimaksud ibadah berarti pahala. Apapun yang engkau lakukan dalam rumah tanggamu, Setiap gerak-gerikmu dalam rumah tanggamu itu adalah pahala. Memandang istri itu adalah pahala. Memang, Pak. Makanja toje, Pak, de' pa je ne suruna. Iya, soal tangngai na tappana binemu. Pakanjaki je tangngana aja je, Mak. Pakanjaki tangngana. Tapi saya jelaskan. Lihat-lihat terus istrimu. Saya jelaskan dulu. Barang. Oh, you understand bahasa Bugis? Oh, enggak. Orang suaminya dulu, suaminya. Soal tatap mukanya istrimu. Saya jelaskan. Selama pandangan suami terhadap istrinya, pandangan penuh dengan kasih sayang, maka di situlah Allah mengundang malaikatnya untuk mendoakan dan memberikan rahmat kepada. Tangngai jolo je, laki wajib bapisau ya. Ya, ya. Iya, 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 iya. Akaro. Nappa nasa dengan kabottingi makanjai. Iya, akkada mukkaro passirika je kapang asali. Ternyata, Masya Allah. Iya. Intinya ya, ko de' mupahangi na, matu pina terjemahan, nanti diterjemahkan sama suamimu. Oh, taddanna ya nih. Tidak usah kau bertanya apa artinya, nanti di atas kasur baru kau tanya suamimu. Ya? Ya. Jadi, memandang suami istri itu adalah pahala. Piara, memandang suami itu, saudariku, adalah pahala. Sekarang engkau pertemukan pandanganmu dengan suamimu. Selama, Pak, acigau toje, iya. Masya Allah. Pada jadi toko ngelola, murna kakak, ya kan? Asal? Berani? Hah? Tiara. Atau takkala mui rampe, na terlanjur saya ingat ini. Jangan engkau kasih malam pertamanya suamimu satu sebelum dia hatamkan Al-Quran. Ya, dia terpaham masalah. Kau harus ambil ki dulu air wudhu. Di, tapi nama jenne apa? Ah, jenne mokko gaji? Hah? Dega. Yang kedua, patammaki korangnge, nak. Di? Patammaki korangnge. Nah, bacai qul huwallahu ahad akkatellu. Yang kedua, assalawakko akka 400. Ustaz. Aja na mega persyaratan, Ustaz. De' na yulle tahangi di, tadi? Ya, Ustaz. Iya. Pokoknya kalau kau tidak mengerti, Tiara, ndak usah. Pokoknya yang kita bicarakan ini baik-baik. Iya. Baik, ini yang pertama. Memandang istri itu, memandang suami itu adalah pahala. Yang kedua, menyentuhnya, menyentuhnya, menyentuh. Menyentuh. Gessai. Iya, jabat tangannya. Sikatenni ko je jolo. Berpegangan tangan, berpegangan tangan. Masya Allah. Saya jelaskan, saya jelaskan. Selama suami dan istri saling bersentuhan, saling berpegangan tangan, maka di saat dia berpegangan tangan dan bersentuhan kulitnya, maka di saat itu pula Allah gugurkan dosa-dosanya. Masya Allah. Jadi aja melepasan. Oh, Besti. Menyentuh suami itu, Bunda, adalah pahala. Makanya ko pada rewaki matu bolata, Bunda Besti. Ah, lah, pada tapakke lakkai taung. Oh, jadi, Tiara, memandangnya, menyentuhnya adalah pahala. Luar biasa. Yang kedua, yang ketiga, tawena Aswal. Jangan engkau pernah tinggalkan rumahmu sebelum engkau mencium istrimu. Ini adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga. Aga ji rukkai. Iya. Iya. Pakanjaki itu data jolo, jangan cuma bicara. Iya, naro. Iya, pasar, pasar. Soal. Oke, nae. Sunnah Rasulullah. Iyaro Nabitta tidak pernah meninggalkan rumahnya sebelum dia mencium istrinya. Ya. Ada lima anggota tubuhnya istrimu, Wal. Jangan engkau pernah lewatkan, engkau cium setiap hari. Yang pertama, jangan pernah lupa cium serrakna. Serrak. Ubun-ubunnya. Yang kedua, linro. Tania lenrong, linro. Ya, jidat. Yang ketiga, yang keempat, punggung tangan istri. Ini yang jarang dilakukan oleh suami, Bunda. Iya. De, biasa maki, Kak? Tuli dilemmi melo. Tapi kita jarang mencium punggung tangannya istri. Yang kelima, matu pi dipraktekkan ini. Tenang bawang no, Besti. Yang kelima, Wal, jangan engkau pernah lupa mencium telapak tangannya istri. Apa kata Imam Al-Ghazali? Barang siapa yang mencium ubun-ubun istrinya. Tapi sebelum kita lanjut, kau praktekkan semua dulu ini, Bun. Cium ubun-ubunnya istrimu. Kasih tahu jamaah yang dimaksud dengan ubun-ubun ini. Barang, barang. Nama ini mau jadi itu. Cium, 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 cium. Dia, dia, dia. Ya, satu. Saya jelaskan, Bunda. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium ubun-ubun istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia kepadanya. Jadi, kalau mau Tiara setia padamu, soal selalu mencium ubun-ubunnya. Biasa maki ngenang, apa? Masih hoki aja. Apa? Masya Allah. Pak, Pak Mustaming, tapraktekkangi. Makemme ni gere. Iya, jadi yang pertama, barang siapa seorang suami yang selalu mencium ubun-ubun istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia kepadanya. Ini soal. Yang kedua, barang siapa laki-laki yang mencium jidat istrinya, maka istri itu akan senantiasa ingat terus kepada suaminya. Wal, soal, praktekkan ini. Praktekkan ini. Dewa kon matu ya. Soal. Kata Imam Al-Ghazali, barang siapa seorang suami yang selalu mencium jidat istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia kepadanya. Ya? Jadi, ubun-ubun tadi lemah lembut kepadanya, sekarang ini setia. Yang ketiga, barang siapa seorang suami yang selalu mencium pipi istrinya. Wal. Soal. Napamu. Taita moga je, taita moga. Oh, wasni dit. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium istrinya, mencium pipi istrinya, maka istri itu akan senantiasa sayang kepadanya. Masya Allah. Soal. Iya, maksudnya, makkoro. Kalau kau selalu cium pipi istrimu, insya Allah Tiara akan senantiasa sayang kepadamu. Alhamdulillah. Iya. Pak Mustamin. Biasa mau kan, ya. Ya. Oh, wasselena na iya. Bahaya to je, bai. Ya, ya, saya pinjam itu Pak Mustamin anakna. Masya Allah. Ba, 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 ba. Wasselena na cium mi. Ya. Yang keempat, soal. Barang siapa yang selalu mencium. Ya ala memang ni aja nappa suro. Mencium punggung tangan istrinya, cium punggung tangan istrimu. Iya. Maka istri itu akan senantiasa hormat kepadanya. Wajar ketika istri selalu memuliakan kita, menghormati kita, kalau kita selalu mencium. Aja na sembarang aja memperhatikan aja. Angkalinga ka jolo, ide tu aja komitai. Iya. Akan jatuh aja seddi pellai. Jadi aja na mega memperhatikan apa li idi li oto pellai. Iya, ondang ke paja seddi tuan cibi-cibi, kenroi kipas, kenroi kipas. Na de to gaga perasaan aja tuan rumah. Iya, paham memang sa. Ya. Iya. Kanebo pi cocok ipake. Kanebo pagare cocok kupake kanebo. Naseng kaka pamotoro. Dosa di fotografer. Ya. Wah, kanja to. Ina yaseng kipas sidrap, Besti. Riolo. Oke, oke, kipas Pare-Pare di. Oh iya. Kanja to seddingi. Tapi pada wita kolanya konsentrasi, Pak, makkatenni to ki maccarama to. Oh, Pak, posisi. Ya, jadi soal. Oh, mamerrungi. Ya. Ya. Barang siapa suami yang selalu mencium punggung tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa hormat kepadanya. Jadi, jadi, Suar, kalau mau Tiara hormat, muliakan sama kamu, Nak, selalu mencium punggung tangan istrimu. Deh. Yang kelima, yang terakhir. Ya, yang kelima, yang terakhir. Tapi manu kasaddi, sekarang kita namanya kuyawai. Terima kasih banyak, Unda. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium telapak tangan istrinya. Punggung tangan istri. Cakkarudduni je iye. Sudah. Oh, ulangi de ji ku ita. Barang siapa suami yang selalu mencium telapak tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa setia melayaninya di dapur maupun di kasur. Kalau mau Tiara setia, selalu melayanimu, selalu cium telapak tangan istrinya. Oke? Jadi lima ini kita ingat. Ubun-ubun. Tidak? Pipi. Masya Allah. Cukup itu kau amalkan dalam keluargamu, insya Allah engkau akan senantiasa bahagia dalam keluargamu. Amin ya rabbal. Iya, jadi makkoniro. Pak Mustami? Makkoniro? Ibu Bajang? Bah. Aswal. Magai? Aja na, takkalamoi. Iya. Aswal, engka tellu sipa'na makkunraie naparellu mupahang. Ada tiga sifatnya perempuan wajib engkau pahami. Tabe, tangkalingai di botting laongnge. Tangkalingai, Pak. Tiga sifatnya istri wajib kita ketahui sebagai suami. Yang pertama, yang pertama soal tusibul mar'i bi sifatil agniya. Sipa'na makkunraie, sifatnya Tiara, massipat tau sogi. Aga sih? Wah, maccarama ki nasuro toki minum. Kena, kena, kena. Ya, ya. Engka mo jere? Mega to je anu peganggu. Tusibul mar'i bi sifatil agniya, sipa'na makkunraie, Pak, massipat tau sogi. Artinya apa? Iya tu makkunraie agi-agi naita itu melo nelli, betul, Besti? Pak Mustaming, dia kan ko. Oh, nah. Iya, sifatnya perempuan itu, Nak, Aswal, bersifat seperti orang kaya. Artinya apa? Iya, ko napaccappui dui'mu Tiara aja mumicai. Sipa'na memang to makkunraie, pabbalanca. Dia kan aku apa ji? Iya. Iya maneng iya, Cek. Napassopi maneng iya. Nappa makkunraie makkokkoe, jangan sampai engka gembira nasaba de nengka nasalai bolae. Liwa pi nalakki inreng iya ko monro ko bola. Keranjang kuning. Keranjang kuning sih. Iya makkunrai makkokkoe de nasalai kamarae nalassiki inreng, betul Besti? Iya. CO. C. Jadi tabe idi urane parellu tapaham makkeda sipa'na makkunrai masipa to sogi. Artinya apa? Iya tu dui talengngi, iya ko napaccappe aja kita micai. Iya. Yang saya ingatkan ki soal jangan kikir terhadap istrimu, nak. Nah, aja masek ya. Tiara, kalau suamimu kikir, aja muparakaiwi, jangan pelihara. Degaga guna-gunana itu urane sekke. Tabe Bunda Besti. Engka ga urane sekke ko Lapade? Oh, wah, seng engka. Iya ko engka urane sekke ko Lapade, Bunda. Bawa ko tu jembatanna ne. Jadi jembatanna apa sana? Cumpang, ujung ke. Iya ko nadapi tengahna sokkang inno. Degaga guna-gunana itu urane sekke, soal. Tidak ada guna-gunanya itu laki-laki kikir. Tiara? Bahkan iya tu urane sekke, masolikang iti lain alena. Pak Mustaming. Masolikang iti lain itu. Nah, iya tu tau sekke itu. Urane sekke. Mappanangka, Ustaz? Pertanggungjawabkan itu ada, Ustaz. Saya pertanggungjawabkan saat ini. Biasa ki jokka-jokka ko pengadilan agama, Pak Mus. Di pengadilan agama banyak maganggu-ganggu to ya. Apakah selang-selang? Masya Allah. Batabe, di pengadilan agama banyak terjadi perceraian gara-gara apa, Bunda? Oke. Iya, itu cocok itu. Gara-gara seks. Kalau istri kita tidak terima soal, karena kita kikir terhadap istri, istri kita tidak ridho, istri kita tidak terima, mengadu di pengadilan agama. Siaga namaja? Siaga mubaca siga takliwenni? 10 sebbu. Pakkutanaku siaga ellinna iti laie? Hah? Siaga ellinna iti laie? 50 sebbu, Bunda Besti. Harga tau ko pengadilan agama soal kalau kita kikir. Suami bayar 10.000, maka jatuh talak. Jatuh talak satu. Nawaja mi 10 sebbu Tiara ko sekke ko. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabillahi taufiq wal hidayah. Selesai ko. Makanya parellu tapahangi na. Makkeda iya tu makkunrai masipa tau so. Ini yang pertama. Yang kedua, tusibul mar'i bisifatil gulam. Iya tu anak-anak, iya tu makkunrai masipa anak-anak. Artinya apa? Iya ko iya tu anak-anak, iya anak biccu e. Iga aja anak biccu ita ko Lapade. Maloppo manenni. Iya tu anak biccu e, iya ko micai allia bawang ni golla-golla, alliang cule-culeang, insya Allah paja itu anak-anak. Kalau Tiara marah, coddo-coddo cedde Tiara, tabe dah. Bawa okko pabbalu ulaweng. Semoga pabbalu ulaweng ya okko Kalimantan. Tiara orang apa? Palembang. Semoga pabbalu ulaweng ya okko Palembang. Tahu penjual emas di Palembang? Oh, di Balikpapan, tahu. Tapi Tiara tahu. Tahu penjual emas di sana, bawa ini suamimu ke sana. Iya, deh. Masipa anak-anak tu makkunraie na. Iya tu makkunraie ko malasai, aja mo tabawa lo rumah sakit masiga, aja. Omus, omus. Iya ko malasa-lasa Ibu Haji, aja mo tabawa jolo puskesmas aja na. Tasuro mappakeang, napake jiblakna. Jilbab. Iya, napake jiblakna. Nappa tagandengi loko jalan aga koe. Jalan Simba. Iya. Talliangi. Ini yang kedua, soal. Aga je muparat, kasina Puang. Maparru ni sadaina. Magi paja, Nak? Ya. Oh, ada. Oh, jadi paja, Nak. Oh, iya, iya. Yang terakhir, soal. Sifatnya perempuan itu tusibul mar'i bisifatil umara. Papparenta tu makkunrai. Iya. De'ga nakua apa, Mas? Iya, lemelo ka makkutana ko idi. Sipa'na makkunrai itu, Bunda Besti, massipa papparenta. Oh, biasa lalo tuda-tudaki. Oh, Pak. Ayo je, alenga jolo anu yako tu, remote e. De'pa toletto ko remote. Eh, Pak, Pak, Pak. Ala to ka piso e. De'pa toletto ko piso e. Eh, Pak, ala. De' makkada ma. De' yako kada idi, Besti. Intinya, asal sifatnya perempuan, kata Imam Al-Ghazali, massipa papparenta. Artinya apa? Yako naparentaki na beneta, aja kita micai. Iya. Memang itulah sifatnya perempuan. Kalau yang tiga ini, tusibul mar'i bisifatil agniya, tusibul mar'i bisifatil guna, massipa tau sogi, massipa anak-anak, massipa papparenta. Kalau itu kau sudah pahami, maka tidak ada lagi pertengkaran dalam rumah tanggamu, pertengkaran yang hebat maksudnya. Ya, yang namanya pernikahan yang sakinah mawaddah rahmah bukan berarti tidak ada masalahnya. Ya. Tapi seminimal mungkin dari masalah itu dia mengambil hikmah dari masalah yang ada dalam keluargamu. Nih, soal paham? Jadi, makkoniro. Pak Mus. Ditambah lagi. Oh, cedde pi, cedde pi, cedde pi. Malupu lagi, Dek. Oh, iya. Tapi mapa namanre ni jijiri? Ini setengah mati ceramah, alena makkema, makkema, makkema. Ye, musolangi konsentrasi ya, Besti. Naliwani jadi kata mupalele anu, es buah e. Kenroi perasaanmu je itu. Musolangi otae. Madekka ki nangka to patuli palele es buah, es buah, es buah. Hah. Coba na iya taleng, de' namariga. Masya Allah. Iya. Onro-onro moki je tura-turang, Ibu. Oi. Tura-turang moki je jolo. Ah, iya ji. Akko memang kaya Bunda Besti ko maccarama, kaya ko engka tau kedo uperhatikan mana. Iya. Jadi, ditambahi Pak Mus. Ah, tabe. Nah, soal terakhir nih, terakhir nih. Makasih. Jadi, pajana. Mega protes mana to, je kuita majelis taklim na Pare-Pare. Oh, aja terakhir. Tabe na soal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam rumah tangganya, untuk menjaga keharmonisan rumah tangga baginda Rasulullah, Rasulullah satu, selalu memanggil sayang istrinya. Jangan engkau panggil namanya istrimu secara langsung. Papasang to riolo, Nak. Pesan orang kita dulu, orang tua kita dulu, makkeda, aja na mobbi asenna lakkaimmu secara langsung. Aja toi ko orane mobbi asenna benemu secara langsung. Betul, Pak Mus? Iya, ko Pak Mus aga tobbikang ibu? Aga tobbikang? Ya? Cau kaya. Mabbicara ki engka to patuli mabbici, mabbici. Ya, mana nai. Hei. Ai, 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 ajari di Pak Mus kutane. Ya, soalna. Asal persiapkan panggilan mesra terhadap istrimu. Kalau saya tanya ki, kira-kira aga melo tobbikangi beneta Tiara? Panggilan sayang, panggilan mesra apa? Sayang? Saya, sayang. Kalau Tiara panggil apa sama Mas Aswal? Oh, sayang juga. Ajalah. Ayang. Iya. Ayang crispy. Ayang geprek. Pak Mustaming, ayang geprek. Oh, Mas, oh, iya, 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 iya. Iya. Kalau Ibu Haji panggil apa sama Bapak? Ayah. Oh, iya, dia ayah. Iya, jadi panggil sayang istrimu, Nak. Kalau kau mau dihargai sama istrimu, sayangi istrimu. Iya tu makkunraie. Aga si, aga ji. Tuli maggoreng-goreng monri aga. Cau kaya mita yo ke, ke. Nappa ku maccarama yai. Pole yolo paganggu, pole samping paganggu, pole ko, pole, pole. Aga ji tu. Iya, Pak Mustami lagi taganggu apa lagi ya? Hah, nih, melo toni tadanna anu, serbangnge. Aga si mu video ko tu. Iya, teko ko tu. Video, video. Masya Allah. Ya lupai bawa sa ceramah. Asal aja na memperhatikan, iya na memperhatikan. Hai. Aswal. Panggil sayang. Panggil sayang. Maga siki. Panggil sayang istrimu. Cek, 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 cek. Panggil sayang istrinya. Kalau kau mau dihargai sama istrimu, mau dimuliakan sama istrimu, panggil dia dengan panggilan mesra. Seperti dengan panggilan baginda Rasulullah. Ya, ya Khumaira, ya Aisyah. Iya ko mu saya-saya moi makkunrai na Aswal, namu de gaga dui yalengi makkunrai ko saya moi, betul besti? Iya moga. Tapi upakoling, upakoling jolo bunda. Iya tu makkunrai, iya ko sayangi namu to de gaga dui yalengi, betul? Intinya kalau kita sayang istri nappa yale todoi pamus. Panggil sayang, panggil dengan panggilan mesra. Tapi soal, saya kasih ki contoh. Aga si. Oh iya iya. Itu lagi, Bu. Iya, melo to nappa aja. Itu nih. Oh, ownernya Sakia. Oh iya, masya Allah. Iya. Undang-undang juga memanasi umrah Ustaz Besti. Iya. Iya, benar. Ya. Iya, iya, itu ceramah Bunda Besti, tania aja itu lampena. Namu je tu maponco mi ko tama maneng moi, betul? Daripada malampe na tama setengah mi maja. Deh. Maji tu mi, Cak. Apa ya? Iya, jadi itu ceramae. Tania je lampena. Namu maponco ko tama maneng moi, betul? Iya. Deh. Sakia. Sakia wae. Tiara. Masya Allah. Wah, tanda si kocak-kocak ni jo taku. Iya, aja bawa na. Iya. Nah, iko ma, ini mana mau tu kocai. Engka siro to melo mane. Walekko contoh nah. Iya ko tasayang istri, tapanggil dengan panggilan sayang. Saya kasih contoh Bunda Besti. Iya ko yobbi bainewe Pamus dengan panggilan yang ai gora pampami. Oi, pasti makkarewe. Aga? Dengan aku, Bunda. Dengan aku, Bunda. Iya, kenapa? Karena mereka merasa tidak dihormati, mereka merasa tidak disayangi. Betul? Tapi coba, iya, panggil dia dengan panggilan sayang. Omam. Tangkalinga, tangkalinga, Pamus, tangkalinga. Sayang. Ih, apa sih dia? Kasih na Puang. Balas. Acara lagi. Hai. Nasi cele-cele nuate, tai. Masya Allah. Ayo, makkuani ro Pamus, setengah ni tellu. Iya. De tona je kulle mabbicara, wai, pura si, engka si layani mo ro Pamus. Masya Allah. Iya, terakhir, terakhir nih, nah, deh. Panggil dia dengan panggilan sayang. Karena kapan kau minta tolong sama istrimu, tapi engkau tidak menghargainya, ingat. Woi, aga, alanga jolo handoko tu, pakkoi mi Tiara. Engkoi. Kenapa? Karena mereka tidak disayangi, betul Besti? Tapi kita coba gar dengan panggilan sayang. Sayang, ambilkan handukku dulu situ. Kalau dia kan aku, Bunda. Kenapa? Karena mereka merasa disayangi. Mereka merasa dimuliakan. Istri itu, Wan, perlu kau tahu, apa mulai moto itu bainewe majjama, iya pa napaja majjama ko matinro, betul? Ini semua besti-bestiku yang hadir tau matekko maneng, ye. Betul gak sih? Apa mulai kasi moto majjama, iya pa napaja majjama ko matinro, betul? Biasa lalo kasi matinro jama mopi. Ayo nanti diterjemahkan. Nanti pi. Tidak ada waktu untuk menerjemahkan hari ini. Jadi panggil sayang istri, Pak. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, makkuani ro kapang ada sebarang-arang. Aja nak makkutana maka ditambahi pigato, Dek. Yang jelas melo nappaja. Kayak paganggu. Madakka toni de toga pa sibua. Engki, engki. Iya. Wah, iya kuami. Sekkada. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita berdoa karena kehadiran kita pada hari ini, pada siang hari ini. Satu, hadir kita datang dulu untuk mendoakan anak kita Aswal bersama dengan Tiara. Mudah-mudahan insya Allah rumah tangga ananda kita Aswal bersama dengan Tiara menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. Insya Allah 9 bulan kemudian, 1 tahun kemudian, beliau dikaruniai keturunan-keturunan yang saleh dan salehah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ya Allah ya Rabb, jadikanlah pernikahan ananda kami Aswal bersama dengan Tiara, ya Allah, pernikahan yang Engkau senantiasa bimbing, Engkau rahmati, ya Allah. Jadikanlah keluarganya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah ya Rabb, berikan keturunan-keturunan yang saleh dan salehah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.